Ub, hnub no mas peb tuaj mus yuav tej niag khoom siv tuaj ntawm niag yawm no lub tsev ntag na, yawm Nyab Laj. Kim tiag tiag li. Ob lub no xwb thiab, lub no thiab lub tom no xwb na. Lub no thiab lub no, ob lub lua no thiab, lub li thiab lub mib no xwb na, tag 5 lab nkaus, tag 5 lab nkaus na. Kim kawg nkaus. Xyov yuav puas laib thiab, tej tsam mus ob peb hnub tuag ciaj tuag ciaj thiab, xyov yuav zoo li cas. Ub, kim kawg li, 5 lab xwb lauj, saib yuav puas tau xwb lauj ib tsoom me phooj ywg. Peb tuaj peb leeg na, yawm hlob thiab ob tug yawm hlob peb lawm.